Россияҕа наркотигы эргитиини хонтуруоллуур федеральнай сулууспа Саха сиринээҕи управлениетын информационнай-аналитическай отделын инспектора Варвара Климентова кэлэн олорор. Варвара Николаевна Климентова, полиция подполковнига, Россияҕа наркотигы тарҕатыыны хонтуруоллуур федеральнай сулууспа Саха сиринээҕи управлениетын информационнай-аналитическай отделын сүрүннүүр инспекторынан 2003 сылтан үлэлиир. СГУ экономическай факультетын бүтэрбитэ. Республикаҕа наркотигы эргитии уонна ону утары үлэ балаһыанньата билигин хайдаҕый? Саха сиригэр атын Россия регионнара тэҥнээтэххэ, наркоманиябыт арый даҕаны намыһах диэххэ сөп. Холобура, 100 тыһыынча нэһилиэнньэҕэ Россияҕа 405 наркоман түбэһэр буоллаҕына, Саха сиригэр биһиэхэ холобура 300 киһи. Ол гынан баран балаһыанньабыт биһиэнэ син биир кытаанах. Атын Россия куораттарыгар холобура тэҥнээтэххэ, биһиги республикабыт транзитнай буолбатаҕын үрдүнэн атын куораттартан наркотик син биир кэлэ турар. Ону таһынан Кытайтан, Белоруссияттан, Украинаттан наркотига аҕалалларын эмиэ тута турабыт. Холобура, быйыл бу сыл саҕаланыытыттан наркоконтроль службата сүбэ биэс таһыттан киирбит каналлары саптыбыт, наркотик каналларын. Үксэ наркотик кэлиилэр эрээри, сайын күһүн бэйэбитигэр үүнэр конопляттан наркотик оҥорбуттарын уонна бу мантан буруйу оҥорууларын эмиэ арыйабыт. Уонна ону таһынан сорох дьоннор күүстээх наркотигы эмиэ оҥороорулар, бэйэлэрэ үүннэрбиттэрин эмиэ булабыт. Бу сайын күһүн кэм саҕана. Уопсайынан бу сыл саҕаланыытыттан наркоконтроль службата төрдүн 5 киилэттэн тахса наркотигы буллубут. Бу сыанаҕа таһаардахха төрдүн 5 миллион соккобайга тэҥнэһэр. Ону таһынан 500-тэн тахса буруйу оҥорууну арыйдыбыт. Кэлин ата ти спайс диэн көрүҥ, наркотик көрүҥэ тарҕаммыта ити туһунан. Аха, кэнники сылларга биһи республикабытыгар бу синтетическай наркотик тарҕанна, улаханнык атыннык эттэххэ спайс, туус диэн ааттыыллар. Бу биһиги холобура сокуона суох эргитииттэн былдьаабыт наркотиктарбытыттан хэттөн бырыһыана бу спайска спайс буолар холобура. Бу наркотик олус киһи доруобуйатыгар күүскэ дьайар. Холобура, сорох дьоннор биирдэ иккитэ боруобалаан бараннар уже бу дьаллыка олус күүскэ ыллараллар. Аны холобура киһи наркотикка урут былдьаммыт киһини урут хайдар ускул тэскил сылдьар киһини саныыр буоллахпытына билигин бу спайс тарҕаныытыттан үрдүк үөрэхтээх, үлэлээх үйүн дьонноро эмиэ биһиэхэ түбэһэллэр. Онтуката бу олус долгутуулаах буолар. Онон государство бу вопроска улахан болҕомтотун ууран саҥа законунан спайстары боруобалаабатаххына холобура урут формулатын уларытаннар бу наркотик буолбатах диэннэр дьоннор холуобунай эппиэтинэстэн куотунар буоллахтарына куотунуохтарын сөп буоллаҕына билигин наркоконтроль службата саҥа формулалаах холобура кыратык бу списокка суох наркотиктары бэйэтэ реестргэ киллэрэн бу дьону биһи эппиэтинэскэ тардыахпытын сөп тардабыт даҕаны уонна ону таһынан сокуон күүһүрэн туран бу спайс атыылыыр дьоннору биһи холобура буллахпытына суутунан үйэ саас тухары холобура хаайыыга сытыахтарын сөп. Оннук курдук күүһүрэн турар сокуон. Бу наркотикка сыһыаннаах буруйу оҥорууну хас саастаах дьон оҥороллоруй? Бу быйылгы сыпыраны анализтаан көрдөххө, холобура бу наркотига атыылыыр киһи 30 сааһыттан 39-угар ордук элбэх киһи наркотига холобура атыылыырын тутабыт. Ол быһыгар сүбэтиттэн сүбэ тоҕус саастаах дьоннор эмиэ ахсааннара элбэх. Онньо гынан социально активнай сааска сылдьар эр киһи буолар. Уонна үксүн бу биһи Россия гражданина буолар. Уонна бу дьоннор үлэлээх да буолуохтарын сөп, үлэтэ да суох буолуохтарын сөп. Сорохтор бэйэлэрин манан иитинэн наркотига атыылааннары иитинэн олорор дьоннор эмиэ баар буолаллар. Онтон холобура наркотигы боруобалыыр дьону бу кимгэ тарҕатар диэххитин холобура ыйытар буоллаххытына бу наркотигы боруобалыыр киһи сааһа арый эдэр 18-тан 33 сааһыгар буолар уонна үлэлээх бу аҥарыттан элбэҕи киһи үлэлээх буолар уонна эмиэ үксэ эр киһи. Холобура, бу наркотика сыһыаннаах тугу маны уорбалыы көрдөххө киһи ханна эрийэн үҥсүөн эбэтэр билсиэн сөбүй? Бу наркотигы тугу эмит уорбалыы көрбүт буоллаххытына, тугу эмит боппуруостаах буоллаххытына, биһиэхэ телефон доверия баар, 101 12 12 нөмергэ бу түүннэри күнүстэри эрийиэххитин сөп. Биһи хас кэлбит эрийиини барытын бэрэбиэркэлиибит, барытыгар үлэ ыытабыт. Сэрэтэр үлэ уопсайынан бу профилактическай үлэлэр төһө көдьүүстээхтэрий уонна уопсайынан киирэн биэрбэт туһуттан дьон билбэккэ холобура спортка да буоллун посылканы ылан аҕаска түбэһиэххэ сөп холобура билбэккэ посылка ылан кэбиһиэххин сөп тугу эрэ тиэрдэн биэриэххин сөп онтон киһи хайдах харыстанан сөбүй бэйэтин. Холобура, бу посылка боппуруоһугар дьоннор итинник мээнэ киһиттэн ылаллара, конечно, туох куттанулах кутталлаах диэххэ сөп буолаа дии. Ол иһин бээлэрэ наар билэр дьонноруттан или хадара бэрбэкэллиэн билэр билэр киһититтэн маннык посылканы ылаллара ордук. Онто холобура эмиэ тугу эмит уорбалыы көрбүт буоллаххытына или бэйэҕит эни боппуруостаах буоллаххытына биһиэхэ эмиэ бу ити эппит түлпөмөр эриэххитин сөп үбэ биир 12 12 санатабын. Онто профилактическай үлэ өттүгэр көстөххө, биһи наркоконтроль службата бу наркотигы тохтотор эрэ сүрүннүүр үлэбит буолбатах. Профилактика эмиэ биир улахан үлэбитигэр киирэр. Сыл ахсын заинтересованный министерстволар, ведомстволары кытта күүстээх үлэни ыытабыт. Бу сыл саҕаланыытыттан биһи биир тыһыынчаттан тахса наркотигы утарар акциялары, профилактическай мероприятиялары ыыттыбыт. Бу тэрээһиннэн 100 тыһыынча киһини хаптыбыт. Уонна Россия үрдүнэн буолар үрдүк таһымнаах эмиэ наркотигы утарар акциялар биһиэхэ эмиэ наар ыытыллаллар. Холобура, «Дети России, имею право знать», «Сообщи, где торгуют смертью» уонна да атын инник акциялар биһиэхэ эмиэ сыл ахсын буолаллар. Уонна бу профилактика үлэтигэр улахан көмөнү биһиэхэ государственнай Саха сиринээҕи программа буолар. Комплексные меры по реализации антинаркотической политики диэн. Бу манна сыалай биһиэхэ биир подпрограмма бар, бу манан эмиэ хаччы үп көрүллэр. Бу подпрограмманы уонна сүрүннүүр биһиэхэ исполнительнай былаас тэрилтэлэрэ буолаллар толорооччуларынан. Ол иһин профилактика үлэтэ биһиэхэ Саха сиригэр күүстээхтик барар. Ол түмүгүнэн холобура бу кэнники үс сыл иһигэр наркомания наркомания сыпырата холобура биир биир кэлимсэҕэ турар улааппакка наар биир көрдөрүүлээх. Онон эмиэ бу биир тохпут диэххэ сөбүй көрдөрүүбүт диэххэ сөп. Аны улахан үлэ государство биһиэхэ бу наркоманнары кытта эмиэ ыытар. Бу наркоман бэйэтэ ыарыытыттан, дьаллыктан эмтэнэригэр мотивациялыыр сокуоннар ылылыннылар. Бу кэлин 313 ФЗ законунан холобура наркоман тутуллубут буоллаҕына киниэхэ суут ыйааҕынан эмтэнэргэ көһүйэр. Инньэ гынан бу сыл түмүгүнэн 300 киһиэхэ уже Саха сиригэр биһиэхэ 300 киһи эмтэнин диэн суут ыйаах таһаарбыта. Бу манна наркоконтроль биһи службабыт сырата диэн бу дьону контроллуубут. Эмтэнэллэригэр. Уонна холобура эмтэммэт түгэннэригэр эмиэ эппиэтинэскэ тардыллаллар. Инньэ гынаннар кинилэр бэйэлэрэ бастаан этэргэ дылы принудительно соҕус эмтэнэллэр, онтон уже бэйэлэрэ олоххо тардыһалларыгар реабилитация, ресоциализацияҕа тардыһалларыгар эмиэ үлэ ыытыллар. Спайс киһи доруобуйатыгар дьайыытын быһаарар лаборатория аһыллыбыт. Ити туһунан баһаас кэпсиигит да? Быйыл бу биһиэхэ Саха сиригэр улахан лаборатория арылынна. Бу Күстэх баайы лаборатория. Урут биһиэхэ маннык суох этэ. Бу лаборатория көмөтүнэн урут холобура спайс киһи организмыгар булуллубат диир буоллахтарына, билигин элбэх спектр наркотик формулата баар. Инньэ гынан спайсы боруобалаабыттара биһи булабыт бу лаборатория көмөтүнэн. Холобура биһи службабыт ыыппыт материалларыгар барытыгар спайс боруобалаабыттара дьоннор киэнэ көстүбүтэ. Инньэ гынан бу дьону биһи эмиэ эппиэтинэскэ тардабыт. Уонна бу лаборатория үлэтэ күүһүрэ турар, өссө даҕаны кэҥииригэр эмиэ үлэ бара турар. Варвара Николаевна кэпсээниҥ иһин баһыыба. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.